Aluukkut tikilluaritsi, tassa ullumikkut marsip 11-at unnummut Naleqqap Facebookiani, uanga Facebookinni aamma YouTubekkut aallakaatitsivugut. Unnummut ilagaara Jens Napaattooq, unnummullu sammisassagut ajornanngitsuararput. Jens, naatsunnguamik immaqa uani ilassilaarussiuk. Aluu. Aajuna. Qilanaarpugut, neriuppunga peqataalluarumaartoq. Tassa unnummut pisarnitsitut aallartilaariarluta, suminngaanniit malinnaanersusi allakkussiuk, takusinnaassavagut illoqarfiit sorliit peqataanersut, aamma tassa aallartereerpoq aana Mette Qasigiannguani allareerpoq. Taamaasilluta aamma ilissinnut qanoq sunniuteqassanersut ukua oqaluuserisagut aamma sammisinnaaniassavagut. Tikilluaritsi. Naluneqanngitsutut massakkut sapaatip akunneri imaannaanngorput aprilip arfernanut qinersinissaq takkutilerpoq. Qilanaarnaraluttuaq. Unnummut oqaluuserisassagut naatsunnguamik taalaassavakka, tassa ullumikkut ineqarneq ornitarput, politikkikkut siunnersuutigisarput, qineqqusaarutigisarput, sammilaassavarput. Taava peqqinnissaqarfimmi ukua nakorsat eqqartornikuusagut. Naatsunnguamik taamatut aallarniilaariarlugu qassaga soorunami allat peqataatikkusukkussigit, massakkut likerlugulu, taggeralusilu, delerlugulu una pisinnaagussi taaliussaqaaq. Taava makitsissaagut aamma ullumikkut malinnaasut 200 angusinnaagutsigit t-shirtinik takutikkumaarpakka qanoq isikkoqarnersut makitsiumaarpugut. Taamaammat nalunngisasi peqataasillugit qaa makitsilaarumaarpugut. 200-nik qaangiutta tassa tallimanik t-shirtinik makitsissaagut ullumikkut. Ullumikkut unnummut immaqa taamatut oqaraanni, uanga Facebookinniit 50 missaanni massakkorluunniit malinnaapput, 25 missaanni Naleqqami, taavalu aamma YouTubemi malinnaasoqarluni. 200 tungaanut piisipallassinnaagatsigu taava qularnanngilaq makitassat nuannernerulaat aamma tikikkumaaratsigit. T-shirtiinnaanngillat aamma allanik peqarpugut, takutikkumaarpagut uuma aallakaatitsinerup ingerlanerani. Kisianni unnummut tikilluaqqusinnarlusi taamatut naatsunnguamik massakkut Jensimut saqqummiutitsilaarniarpunga naatsunnguamik immaqa aamma uteqattaalaariarluta qaffatsikkiartuaalaariarlugit malinnaasut. Qujanarsuaq unnummut malinnaassi, taamaasillutalu Jensimut ingerlatippara. Qujanaq, tassa sivisuumik qilanaarisimavarput, suliarisimasarput, ineqarneq. Sooruna ineqarneq Naleqqami pingaartikkipput, sooruna politikkikkut isigigipput taanna qanoq iliuuseqarfigineqartariaqartoq. Uagut isumaqarpugut Naleqqamiit inuiaqatigiinni toqqissisimasumik pitsaasumik inissisimaneq ersiutaat silagigaat inuiaqatigiinni pitsaasumik ineqarneq. Tassa pitsaasumik ullutsinni naleqquttumik ineqarneq pingaartittorujussuuarput. Kisianni nalunngilarput inuiaqatigiinni maannakkut pisortat illuutaanni kommunip pisortalluunniit attartortittakkanik illuutaat qiviarutsigit 6000 missaanniittut ullutsinnut naleqqukkunnaarinnaratik akisoorujussuupput, inuit inuuniapiloorlutik akilersuipiloorput, imaannaanngitsumik inissisimallutik akissarsiannguatik annertunerpaartaat ineqarnerminnut atortarpaat. Taamaammat politikkikkut inuiaqatigiit ilaqutariit nukittuut pilersikkusukkatsigit taanna politikkeqarnitsinni pingaartorujussuartut isigalutigu maannakkut unnummut qanoq eqqarsaasersorfigineripput saqqummiutereernikuuarput itisilerlugu saqqummiussaqarfigisussaassavarput. Tassa unnummut soorlu oqartunga arlalippassuit immaqa aamma malinnaapput sineriammiit pingaartutut oqaluuserineqartoq ataaseq saqqummiussatsinni, massakkut videonnguamik takutillugu, neriuppunga nuannisalaarsinnaassasusi. Naleqqap qineqqusaarutaanut nassuiaammut 2021 tikilluaqquttooritsi. INI A/S-imut ininut tunngasunut nassuiaat. Ullumikkut INI A/S-ip illuutai 6300-upput naatsorsuutigineqarluni 2,6 milliardit amigaatigineqarluni landskassimik aserfallatsaaliinermut atugassat. Tassa INI ataaseq 400.000 nalinganit aserfallatsaaliineqarnissaanut amigaataalluni. Attartuisut akilersuipput pisortallu ileqqarinninnatik. Pisortat inaataanni ullumi ineqaraanni assersuut. Attartuinermut akiliut 7000 kronimut akiligaanni pigilersinnaanngilat inigisaq, kingornunneqarsinnaanngilaq. Tassa imaappoq akilersuineq qulakkeernagu aserfallatsaaliineqarnissaa inigisaq. Akilersuineq siunissamut qulakkeerinninnani. Tassa Pisortat aningaasat allanut atoramikkit akiliutigisartagaat attartuisut. Naleqqap siunnersuutigivaa misilereernikuusarput attartuisoq piginnittuulersissallugu akiliisinnagu. Tassa attartornermut aamma akiliut 0 kronimut appassaaq pigilerlugu inigisaq kingornunneqarsinnaalluni. Ini qularnaveeqqusiullugu attartorsinnaaneq atorneqalersinnaassaaq. Assersuutigalugu ukiut 30 akilersugassaq nutarteruni kingornunneqarsinnaasoq qaammammut akiliut 1700 kroniinnaassaaq. Piginnittuulernermut atatillugu utoqqartagut immaqa ilaat ernumasinnaapput. Tassunga atatillugu kommunit suli kivitassavarput. Tassa utoqqaat illuat assigisaallu pissakinnerit ikiortariallit aamma kikkut ikiortariaanersut isumaqatigiissutaassaaq. Ikiortariallit ilarivaat utoqqaat innarluutillit angerlarsimaffeqanngitsut inuusuttut ikiortariallit. Tassa imatut paasisariaqartillugu qallunaatut taaneqartartut halvvejshuse aammalu ungdomsboliger inuusuttunut ikiorsiissutitut uagut qulakkeerusukkatsigit. Innuttaasut ikiortariallit tamatigut ikiussavagut. Taamaasilluta piginnittuulerneq atorlugu pisortaniit tunniullugu pisortat attartuisut pigilersillugit tamatta toqqissisimanerulersinnaavugut. Aap. Tassa taanna oqaluuserinissaanut pisariaqangaatsiarsimavoq. Assersuut massakkut atugassara. Aajuku inuit atugaat. Uu, eqqarsanngilagut taamaattut assersuut tigussavara inuttaata akiliutai allattorlugit. Immaqa kisitsisit paasiuminarsalaarlugit allassavakka kisianni ineqarnermut attartuineranut femrumseq 3600 missaaniittoq. Tassunga kapitalafkasti 1200. Administrationi. Allaffissornermut. Allaffissornermut. Taava ukua sinneri mikisuarsuit immaqa ilanngunneq tassunga killilaaginnarput. Aana qaammammut akiliutigineqartartoq. Ullumikkut Nuummi. 5200. 5200-mik akiliisartoq ineqarnerminut. Aatsaannguaq assersuut taasara. Tunniunneqarpata attartuisunut init. Una 0 kroninngussaaq. Tupinnaraluttuaq ilaa. Suu. Taava immaqa naatsunnguamik Jensip oqaluttuarilaarsinnaavaa siusinnerusukkut takuneqarnikuunersoq tamanna. Tassa soorunami tamanna PSO-nut attartortunut annertuumik ajornartorsiutaalluni akiitsut assigiinngitsut inissiffiit ilutigalugit nutartersinnaaneri killeqarnerat assigiinngitsut aallaavigalugit 2000-ikkut aallartinneranni femmit missaanni seksikkunni inuit namminneq tamakkiisumik pigilersinnaallutik qinnuteqarsinnaanngorlugit aaqqiisoqarpoq. Taamanikkut oqaluttoqarpoq arraa politikkikkut qaqeqqaraatigut oqaluttoqarpoq atorfinitta tungaaninngaanniit inuiaqatigiinni aallaavigalugu taama amerlatigisut inunnut tunniutiinnarneqarsinnaanngillat. Kisianni inuit pigereeramikkit ilaqutariit najugareeramikkit taava ukiunut 30-nut erniat 6 procentimiikkajullutik taamani qaffasinnerusinnaallutik aamma inissisimasarlutik. Akilersuinerat annertungaarmat piginnittunngorsinnaallutik inissisimasut pissakinnerusut aqqutissiorneqarput. Uani isertitaqartuseq maannakkut isiginngilarput taamatut aaqqissuusseqqinnitsinni inuiaqatigiit ineqarnermikkut pisortat kivissinnaanngisaat tunniunneqarnissaat takorloorparput. Taamatut nammineq illumi piginnilersimanerup kingunerivaa inuit namminneq igalaavut taarsersortalerpaat, matua taarsersortalerpaat, aserfallatsaaliineq ulluinnarni nukissaqarfigilerlugu akissaqartilerpaat. Taamaammat taanna inuiaqatigiinni pingaarnerpaaq toqqissisimasumik ullutsimik naleqquttumik angerlarsimaffeqarnissaq angussagutsigu pisortat nassuerutigisariaqarpaat attartortitakkani maannakkut ingerlatsiniarsarinerput iluatsissimanngilaq. Inuit namminneq pigilerniarlissuk taava inuit namminneq ikiorneqarlutik qitiusumi qularnaveeqqusiisumi inissiisoqarluni nutarterlugit assersuut saqqummiussarput titartagannguaq takutippaa 400.000-iminik ikisannik nutarterneqartuuppat. Taassuma kingunerisussaavaa ukiuni 30-ni akilersuisussanngorluni erniat akileraarutinik taasinnaasut pereerneranni qaammammut taamaallaat 1700-narmi inissisimalluni huslejeqalernissaat. Nalunngilarpummi assersuutit maannakkut assigiinngitsorpassuit saqqummiunneqartarput. Utoqqanngortut ilaqutariit nuannarisarpakka saqqummiuttaraa ataataasup ukiut 40 illuni ajorsimallugu. Taamani illutariaqqaaramik qaammammut 700 kroniunngitsorluunniit qaammammut akiliutigisarsimavaat. Illu paarilluaramikku aserfallarujussuanngikkaluartoq ullutsinni 7000 sinnerlugu naleqartoq qaammammut akilertalersimavaat. Pisiarerusussimagaluarpaat kisianni millionit taamanna qummut qaangerlugit nalilerneqarmat imaaliallaannaq pisiarisinnaanagu inissisimalersimappat uffalu illu qasseraarlugumi taava akilereernikuugaluaraat. Naalagaaffiup tunniunnikuuaat qitiusumik nammineq aquligassagut maannakkut kommunimi tunniunniarsareqqitagut nutarternagilluunniit akeqanngitsumik. Taamaammat innuttaasut akilereersimasut maannakkut periarfissikkusuppagut. Soorunami piumasaqaatit assigiinngitsut teknikkimut tunngasortai. Taakku jurami tunngasut assigiinngitsut assingusumik siornatigut iliuuserisimasatsinnik periarlugit ingerlaannaq inuit tunisannginniassammassuk aningaasarsiuppiliutigineqannginniassammata aqqutissiuuttussaavagut kisianni qitiusut pingaarnerpaaq nammineq inuit pigilerniarlissuk akilersinnaasaanik najugaqartilerniartigit pisortat milliarderpassuit atorlugit nutartigassaraluit akissaqartinneqanngitsut aningaasaateqarfiit assigiinngitsut atorlugit kivinniartigit taava pilersaarusiorlugit sanasut allallu suliassaqaqisut maannakkut taakku ataavartumik illoqarfissuarniinnaanngitsoq kisianni illoqarfinni mikinerusunik aamma sulineq ilinniartuuteqarsinnaaneq inuiaqatigiit ataatsimut alloriarteqqinnissaat uagut perusupparput. Taamatut naatsukuttannguanngorlugu qulequtanngorlugu saqqummiutilaarpara paatsuunganartoqartaqimmat apeqqutissaqarussi allallusi saaffiginnissutigineqarsi apeqqutigerusutat taava itisilerumaarpagut. Aap, tassa unnummut soorlu qularnanngitsumik periarfissaqarpusi una samminerani aperisinnaallusi. Ilaasa immaqa aatsaat taakkartuarput takulaarusussavaat. Tassa soorlu filmiaanngummat takutikkiga. Ullumikkut INI A/S-ip pigisaat 6300-upput. 6300 missarluinnaanni taakku naatsorsuutigineqarput tassa kingullermik saqqummiunneqartumi 2,6 milliardi missaani amigaataasut aningaasalersornissaat aserfallatsaaliinerannut. Agguaqatigiissikkaanni taava INI ataaseq 400.000 kroner pisariaqartitsivoq. Taanna takutinniarsaripput paasillugu imatut. Aajukua ilissi inigisassinnut aningaasartuutissat naatsorsuutigineqarsinnaasut. Taava taakkua ukiunut 30-nut attartorlugit suliaritikkaanni erniaat ilanngullugit akilersugassat ullumikkut pissutsit aallaavigalugit qaammammut 1700 kronertassagaluarpusi. Tassa imaappoq nutartigaq INI qaammammut 5200-miit 1700 kronimut apparlugu ilissi pigalugu ingerlanneqassagaluarpoq. Akilersorneqareernikuugami najugaqarfigisarsi amerlanerpaatigut. Taamaammat ernumassutiginngilarput aamma uagut una eqquinerlunnissaa arlaannulluunniit. Taamaammat qiviaraanni ullumikkut ineqartartut INI A/S-imi taakku aallaavigiinnarlugit aana siunnersuut. Inissiat 6300 ilaqutariimmita qassit una iluaqutigisinnaavaat. Tassa taanna uagut saqqummiukkusulaariarput. Immaqa Jensi ilassutissavarpoq. Tassa uani aamma malugineqassaaq tassa qaammammut 5200 kroner akilerneqartartoq, putumut taartumut nammineq piginngisaannakkamik nakkaannartarput. Kisianni uku 1700 kroner qaammammut akilerneqartartussat tassa inuup nammineq siunissami ukiuni 30 ingerlanerani nammineq attartoriarlugu tamakkiisumik pigiartorusaassavaa. Kisianni uani INI A/S assersuutigisarput qulequtaa qiviaraanni apeqquteqartut ilaasa allaffissornertaannaat isumaginnginnamiuk, ilumoorpoq kommunit namminersornerlu oqartussallu illuutaat allaffissornikkut isumagisaraluit ingerlappaat. Kisianni inuiaqatigiit pigivaat. Taamaammat qitiusuminngaanniit maannakkut ingerlanneqartut kommunimut tunniunneqarniaraluartut aserfallatsaaliinermut aningaasartaa ilaasussaanngitsut uagut inuit namminneq pigilernissaannut aqqutissiuukkusupparput. Taamaammat teknikkitaa kia pigineraa Kia allaffissorneq isumagineraa taanna peerusupparput. Taamaalilluni makku kapitalafkastit 1400 kroner ilaasa angullugit, allaffissornermut 400 kroner, qaavatigut aningaasartuutaajunnaarlutik inuup nammineq pigilerlugu attartorfigisaminut akiliisalertussaapput. Taamaammat oqariarnattuut teknikkitaa taanna pisariusinnaasoq ioratarik allaffissornikkut aaqqillugu inuup pigilernissaanut uagut politikkerput ersarilluinnarpoq aatsoorneqarsinnaanngitsoq saqqummiupparput. Taamaammat utoqqaagaluaruni, SIK-tut atorfeqaraluaruni, aningaasalissuugaluaruni nammineq pigilissallugu inissaqarluni alloriarsinnaanngussooq. Aap, tassa aamma aatsaat Christian apeqqutigisaanut taamatut akissuteqarluta aamma Charlotte Hansen uani allappoq. Atualaartassavakka tassa soorlu oqartunga kanalit pingasut assigiinngitsut aallakaatitsivigigatsigit. Taamaammat arlaat allassimapput arlaanni taama takusinnaannginnamikkit. Kisianni uani Charlotte Hansen aperivoq oqariartuutersi paasinartorujussuuvoq. Inissiat akikillinissai anguniarlugu qineqqusaarpusi. Inissaaleqinermi suliniutigissagaluarpisiuk qinerneqassagaluarussi. Aap, tassa immaqa siullertut taasassarput, uagut qineqqusaaratta Sermersuumi aamma uanga kommunimi qineqqusaarpunga sassarpunga. Nuna tamakkerlugu kommunilu assigiinngitsuupput. Taamaammat kommunikkuutaarlugit periutsit assigiinngitsorujuullutik. Nuummi Tattoqinnersuaq pigivarput, tamatta nalunngilarput. Kisianni aana allaaqquterput immaqa partiini allanit. Uagut qineqqusaarutiginngilarput kikkut tamarmik neriorsussallugit ineqarnissaat. Kisianni sanngiitsortagut, pisariaqartitsisortagut, taakku qulakkeerusuppagut. Taava pisariaqartitsivut pingaarnersiuinissaq. Partiit akimorlugit paasissallugu qanoq iliorniarpugut kikkut qulakkeerniarlugillu inississalluta sanaartornermik taakku ineqartinnissaannut. Assersuutigalugu utoqqaat. Ullumikkut Nuuk ineriartupiloornerata kinguneranik utoqqaat illuat inissaqanngilaq. Utoqqartagut inissaqartinngilagut. Innarluutillit ullumikkut atugarissaartitaat aamma pitsaanngillat. Aali Nuummi. Aali Nuuk nunatta illoqarfiisa annersaat kikkut tamarmik immaqa iluarunartitaat maani najugaqassallutik. Kisianni Tattoqinnersuup taassuma ilutigisaanik uagut neriorsuinnarsinnaanngilagut kikkut tamarmik illussaannik pilersussallugit, inissaannik pilersussallugit. Kisianni periarfissiiniarpugut inissaaleqineq nuna tamakkerlugu aaqqiiviginissaanut orniginarsartinniarlugu nammineq ineqarnissaanut inuit kaammattorlugillu aqqutissiuussallugit. Jensi, tassunga illit ilassutissavarpit? Suu. Avannaata Kommuniani aamma sassaaravit. Suu. Tassa inuiaqatigiinni oqareernittut inuit toqqissisimasut ilaqutariit nukittuut pilersissagutsigit angerlarsimaffeqartariaqarput. Taamaammat politikkimi pingaartittorujussuuarput. Inissiat aserfallalluinnartut ullutsinni naleqqukkunnaartut taakku qanoq iliuuseqarfiginissaat maannakkut tikkuussiffigivarput. Inissiat 23.000 sinneqarput Kalaallit Nunatsinni. Taakkunanilu illoqarfinni 20.000 pallillugit inissisimasuupput, sinnera nunaqarfinni taamatullu kollegiat 2.000 missaanni taama Naleqqami peqataaffigaarput amerlisarneqalersoq maannakkut. Illoqarfinni anginerni tamani sanaartorneq kollegianut ilinniartitaaneq pingaartikkatsigu aamma taperseeqataaffigalugu inissiffigisimavarput. Utoqqarnut 1.000 tungaanut inissiat pigineqarput naleqqussarneqarsinnaasut. Kisianni uani nutarterinissamut aningaasat atoraluarutsigit nutaamik sanasinnaaneq aporfeqarami. Taamaammat nutaaliorsinnaanermut aamma una aqqutigissaaq. Inuit namminneq qularnaveeqqusiilluni qitiusuminngaanniit namminneq pigalugu illutaartalernissaa uagut aqqutissiuukkusunneruarput. Soorlu nalunngilarput blokki maannakkut illoqarfissuarni anginerni takugaangatsigit gangii paarineqanngivipput, pisortat tamaasa suliarissagaat utaqqineqartarput. Inuit namminneq pigilerunikkit paarinerulissavaat, aserfallatsaalinerulissavaat, nalilittut isigissavaat, kinguaami kingornutassaatut nalilittut pitsaatsumik paarinissaat soqutigisaralissavaat. Taamaammat inuiaqatigiinni killiffik nutaamik alloriarfiussasoq aaqqissuukkusupparput. Taava uani avannaani maannakkut aamma periarfisseerusuppugut nunaqarfinni ukiorpassuanngortuni sanaartortoqarsinnaanngilaq ilaqutariit najugaqaqatigiiaaraluartut. Taamaammat illoqarfissuarni kisima ajornartorsiutaanngilaq. Nunaqarfinni uterteqqikkusupparput Naleqqami taakkartortuarput 95,5 atorlugu nammineq illuliassat sanaartorneqartaqqilernissaat. Tassa 5 procentimik akiliuteqariarluni 95 procentia ukiunut 20-nut erniaqanngitsumik utertinneqartussaanngitsumillu inissiortorlugu. Taamaammat andelsboliginik allanilu illoqarfinni mikinerusunik sanasinnaannginneq aamma aqqutissiuullugu akissaqartilerlugu inissinniarparput. Taamaammat politikkikkut anguniarparput tamanut ineqarnikkut ilaqutariit pitsaasumik angerlarsimaffeqartut ullut naleqquttumik isigalugu aaqqiiniarsaraluta inissiigaluttuarpugut. Aap, uagut aamma taassavara qularnanngitsumik amerlasuut paasiuminaatsitassaat unaavoq. Pisortat sanaartuisuunianngippata inissanik. Qanorluunniit qulakkeersinnaavoq naammattunik peqassanersugut. Ila assersuutigissagaanni Nuuk, Nuummi sanaartorneq ima annertutigaaq akit qaffakkiartupiloortorujuullugit. Qallunaatut ateqarpoq overophedning. Taavalu aamma qallunaat oqaasii allat atorluarniarlugu ila boligboble. Taama akitsoriartupalaarnerit taanna malunnartorujuulluni. Balloni taanna qaffakkiartuaarnikuuvoq sivisuumik qaarpallu akikillisussaassallutik akit. Soorunami. Nuannersortaarpoq, nuanniitsortaarpoq taanna soorunami. Kisianni aana nuannernersaa. Namminersortut paasigunikku. Pisortat isumalluutigiinnarnagit akit qaffakkiartuinnartut uagut akuersaarujuinnassanngikkuut taava nalimmassartariaqarput inuit akilersinnaasannik aamma sanaartussallutik. Taamaammat iluaqutitaqarpoq neriorsuinnarnani inissianik. Tassa akikinnerulersitsissagami. Taavalu aamma pisortat taakkuunianngippata sanaartuinnavittut. Taava aamma toqqammavissaat, sanaartorfissaat, tamaviat namminersortunut inunnullu nammineq pigisaminnut inissiinissaq aqqutissaq ajornannginnerujuuvoq. Taava una apeqqut suli peqaraluarpugut soorunami tassunga atatigut kisianni apeqqutit tulleriiaalaarutsigit immaqa sangujoraarpallaarata. Una apeqqut tullia nuannersorujuugami Massaarannguaq Petrussen aperivoq. Taava siunissami INI A/S atorunnaarlugu. Tassa taanna. Immaqa illit sukkasoorujussuarmik taanna akisinnaaviuk? Tassa INI A/S maannakkut imatut ingasattajaartigilerpoq, uanga taanna oqaatigissallugu qunuginngilara selskabersuit nunap inui aningaasarsiutigalugit inissisimalersimasut. INI A/S qiviaannarutigu maannakkut taamannaana orisiaqartuni sisamanut direktøreqarpoq. Allaffissornikkut suliluunniit illumik akiliinnata allaffissornermut 400 kronimik akiliisereertarpaatigut soorlu takutikkipput. Nassiunnaguluunniit suli, siup kiperuiluni ilanngunnagu 400 kronereertarpugut. Taamaammat aserfallatsaaliinermut saniatigut ingerlatsinermut annertuallaarujussuartumik akissaajarpugut. Aap, qanortoq una uagut scenariat takkuttarput inuit namminneq pigilerlugu namminneq paarinerullugu nalilittut kinguaat kingornuttassaat namminneq pigilerpassuk akitsorsaatit atorfinittarpassuit uggornaraluartumik aap annaassavarput. Kisianni taakku pisortat allallu pikkorissut sulereersut qularutiginngilara allamik suliffittaarsinnaassapput. Kisianni taava inuiaqatigiinni selskabilersuinitsinni taamatut akissaajaatitat pisariaarutissavarput. Taamaammat una aamma appasinnerungaartumik akiliisinnaanngorlugit aqqutissiuusinnaanermut tamakku ilaanni peqqutaaqataasut ilagilluinnaraat. Taavalu minnerunngitsumik ilaasa immaqa apeqqutigerusussavaat soormi INI A/S-imiittut kisimik pissappa. Uangami, uanga nammineq pisereersimaguma. Aana iluaqutitassaa uannut, ilinnut, uagut nammineq ineqartunut, skatsikkut, akileraarutigut, akitsuutitigut, uagut taava tapeeqataassanngilagut. Kikkut tamarmik aserfallatsaaliinerannut aningaasat immikkoortitassaagaluit qangarsuummalli Kalaallit Airportsimut allanullu atoreernikuugamikkit Naalakkersuisut. Taamaammat uagutsinnut tamatsinnut iluaqutitaqarpoq una. Soorlu aatsaat aamma oqartunga kommuninilu aamma qulakkeerlugu pisariaqartitagut uagut inuiaqatigiittut soorunami aamma qulakkiissallugit. Taamaammat apeqqutit taava siunissami INI A/S atorunnaarlugu. Aap. Taava tassunga atatillugu Hans Christian aperivoq, soqutiginaraluarput saqqummiussasi piviusorsiornerlutik. Taamaappat qaqugu anguneqassappat. Uanga aallartilaarsinnaaguma tassunga. Siullermik una eqqartoqqaaleratsigu, partiimi uani Inatsisartut gruppitsinniilluta. Aamma eqqarsarsimavoq qanortoq una iluatsinneqarsinnaavoq, immaqa uffa arlaatigut ujartuilaarutta misissuilaarutta. Taava Jensi oqariasaarami taamaasereernikuuvugut. Eqqarsarlunga, ha? Sumi? Taava tassa aatsaannaq taakkartunga PSO-nut tunngasut illut tunniussorneqarnikuupput. Taamaammat una suleriuseq misilittagaqarfigivarput nunatsinni. Tassami politikkikkut pingasuinnakassaalluta tamaviaartaqaagut, taamaammat ilaanni angorusutagut sakkortuuliutigilaarlugit aatsaat ilaanni tusaaneqalertarpugut. Neriuppunga maannakkut qinersisoqareernerani siuariarnerulaarluta, sunniuteqarsinnaalluta, naalakkersuinikkut isumaqatigiissutit atsioreernikut, pappiliamik inissereernikut uliorlugit, salloqittagaaqinnata ataqqeqatigiittumik taamaammat aamma qulequtaqarpugut qineqqusaarnitsinni. Suleqatigiinneq toqqissisimaffiusoq inuiaqatigiinni aqqutissiuussagipput. Taamaammat Uani uagut qineqqusaaruteqarnitsinni siunnerfeqaqqinnitsinni ukiuni tulliuttuni sisamani piaartumik inuit ineqarneratigut qanoq iliuuseqarnissaq taakkartorparput. Tassami inuup nunatsinni toqqissisimasumik inuunerani pingaarnerpaajuvoq angerlarsimasoq toqqissisimasoq. Tamakkuninnga aqqutissiuisariaqarpugut maannakkut inuuniapiloortut allaat marlunnik suliffeqartariaqartut inissisimasorpassuit. Ilaqutariiaat najugaqaqatigiiaat kinguariit arlallit inissisimasut. Taamaammat ineqarneq pingaarnerutittariaqarparput, kalaallit nunap inuit nukittuut pilerseqqittariaqarparput. Siornatigut PSO-mut sinaakkutit kipparissorujussuupput, isumaqatiginninniutiginerani aap piviusorsiortumik maannakkut saqqummiivugut. 7 milliardit angullugit akitsorsinnaanera taakkartorneqarpoq 2,6 milliardit maannakkut naleqartut. Qanoq iliuuseqarfigineqanngippata. Nassuerutigaarput uagut Naleqqamik nassuersinnaagatta inuiaqatigiit kivissinnaanngisaat, kisianni pitsaasut kivissinnaavarput inuit namminneq pigilerlugit taartumut putumut akilersuiunnaarlutik namminneq pigalugu akilersuutaa apparujussuariarlugu namminneq pigilerlugu siunissami kinguaat kingornussisinnaassaannik peqalissapput, taava paarineqarnerulissapput, isumaqarpunga piviusorsiortuusoq anguniagaq pissusissamisoortorlu, attartornermikkut namminneq pigalugu akilersortussaagamikku husleje maannakkut namminneq piginngikkaluarlugu akiliutaa angivallaarujussuaqaaq, pisortat allallu akilersukkagut annertuallaaqaat ajunnginnerusumik aaqqiisariaqalerpugut. Tassunga atatillugu qularnanngitsumik maluginiassavarsi uagut tapiissutinik eqqartuinngilagut massakkut. Uagut nalunngilarput landskarsi ullumikkut naassaanngitsutut isigineqallattaasoq allaammi mittarfissuarnut akissaqartitsinerarluta qanorluunniit akitsortigigaluarpata ilaasa oqariartuutigigaat. Kisianni una suliniut kisimiinngilaq ineqarnermut tunngasoq soorunami. Pingaarnerpaarli una naqissuserusuuttarpoq una. Neriorsuinnginnatta uagut tapiissutinik uani aaqqiiniarluta. Aana misilinneqareernikuusoq, aana illit najugassat piniaruk. Pisiarissanngilat piniaruk. Ila ullumi aatsaannaq allattunngaa taanna najugaqartoq 70-ikkunni sananeqarnikuusoq inissiaq. Qangaammallu akilerneqareernikuuvoq. Taamaammat paasinartorujuuvoq ilaatigut upperiuminaatsinneqarnera ilaasa taama ajornanngitsigisumik pisoqarsinnaava? Aap. Soorunami soorlu Jensi taagaa aaqqitassartaqarpoq inatsisitigut. Tassami skatseertit, ila uanga ilinnut tunniussiguma nalinga 60.000 qaangerpagu skatseerutigisussanngussavat. Taamaammat aaqqitassaqarpugut tassunga assigisaanillu qaqugu tunineqarsinnaassavat. Tamakkukujuit teknikkitaaniipput kisianni taakkua amerlanerussuteqarsinnaagutta qinerneqarluassagutta Naleqqami aana qulakkeersinnaasarput una neriorsuut sulissutigissallugu. Taava taapallalaassavara, apeqqutinik allanik takkuttoqarami kisianni unnummut ineqarneq sammilaaratsigu taavalu napparsimmaveqarfik unnuk tamaat ingerlanianngikkutta ulloq allagarma aamma ineqarneq unnummut sammilaassavarput. Jensip massakkut tigoqqilaassavaa. Tassa kukkussutaasimasut kukkussutieqqissanngilagut. Uani attartormiit piginnittuuneq uani inatsisip naalakkersuisuullatsiarninni ukiup ataatsip affarlu suliarinikuusama ilagivaat. Uggornaraluartumik pisortat politikereqasut naalakkersuisut illutaartitsisorlu nammineq sullittutut inissittoqarluni taamani anguniagaq pitsaaruttortoq innarlerneqarnikuuvoq. Kukkussutaasimasut ilinniutigalugit maannakkut piumasaqaatit attartortumik piginnittumut piumasaqaatitassaat politikkikkut isumaqatigiinniarnermi isumaqarpunga inississagipput. Taamaammat pituttorinngilarput ukiut tallimat pigereersimagaanni siornatigut ukiut arfineq-marluusut ukiut marluinnaasunik inississanersoq taanna politikkikkut eqqartortariaqarparput. Pingaarnerpaaginnarpoq maannakkut qanoq iliuuseqartariaqalersugut taama ingerlaqqissinnaanngilagut. Naleqqunnerusumik ullutsinni pitsaanerusumik inissittariaqaleratta. Taava tapit eqqartugai qiviarutsigit taperparujorujussuit sipaarutigissavagut. Maannakkut boligsikringimut inimut assigiinngitsunut tapiutigisartakkagut uani Skattevelfærdskommissionip nalunaarusiarisimasaani halv milliard missaa sinnerlugit tapiisarpugut. Allaalluni iluamik naatsorsorneqarsinnaanngitsoq taperiaatit assigiinngitsut amerlangaarmata boligsikringit taannai 200 millioner tungaanoorput, 110 millioner missaanniittut nalunaarutigivaat. Taamaammat qanoq iliuuseqarnerput inuup nammineq akiliutigisartagaa appaannassanngilaq, nammineq akiliuteqartarluni pigiartulissavaa najugarisani imaluunniit inissiaq, kisianni aamma pitsaaqutaat tapiuterpassuit inuiaqatigiinni ingerlattakkagut pisariaarutissapput. Taamaammat uani apeqquteqartoq aamma allap nutaanik sanaartorluni illuliorsinnaaneq pigineqalertussanik aqqutissiuunneqassaaq aamma tapit annikinnerusumik inissinneqarpata. Aap, tassa tassunga aamma atatillugu soorunami ila Ajornarpalunngitsorujuupput makkua. Kisianni ajornarpalunnginneranut tunngaviuvoq piareersarluarnikuugatta. Asuli una qaqinngilaq qineqqusaarutitut. Qineqqusaarutaavoq piviusorsiortoq. Imminut akilersuinnarnani kisianni aamma inuiaqatigiinnut iluaqutaasussaq. Tamatsinnut. Tassa taamaammat ajornanngitsuaqqut taamatut saqqummiupparput. Taava Anna Mette Nikolajsen allataa. Uagut Namminersornerullutik Oqartussat inissiaataaniippugut ukiut 31 nutarterneqarnikuunngillat. Akillu qaffakkiartuinnarlutik. Ullumikkorpiarlu maani inissiat amigaataapput. Tassa ila naqissusiinnaramiuk una oqariartuutigisarput. Pisortat nassuerutiginiarlissuk pikkorinnerunatik namminersortunik makkua tungaatigut. Allaffissorneq immaqa annertuallaaq ingerlanneqarpoq. Qiviaraannimi ila boligsikring kimua akiliutigineqartartoq. Pisortaniit pisortanut. Taamaammat una akunnermiliuttuliorneq uagut peerusutarput aamma uaniippoq annertuumik. Taamaammat tupigineqalaartorujuusarput ukua saqqummiukkaangatsigit piareersarluarnikuulluta. Kisianni tassa piviusorsiortuunera nuannaarutigisorujuuara. Aamma naqissuserpaa uani Miitip taannarluinnaq ila misigissuseq. Akilersugaq akitsoraluttuinnartoq kisiannili pigilersinnaanagu inigisaq. Tassa sineriak tamaat inissaaleqineq pivoq. Qaanaaminngaanniit kujammut nunaqarfiit aqqusaarlutik Tunumi Ittoqqortoormiit tikillugu ullutsinni naleqqukkunnaarsimasut. Uani saqqummiussami takuneqarpoq nalinginnaasumik realkreditinut attartornermi sivisunerusumik attartussaagaanni ukiut 30-usut. Tassani 1700-mi inissittoqarsinnaavoq 400.000 assersuutigisarput. Ukiut 31 najorsimagakku aamma pisortat ingerlatsinerminni akiuutissimasaat qiviaraanni akilerujussuareeraluarpat nammineq najugarisat. Ukiut 31. Nammineq illussisimasut maannakkut amerlanerit ukiut 20 ingerlaneranni nammineq illortik akilertarpaat. Erniai ilanngaatigisarpaat akileraarutinut. Kikkunuku akileraarutit akilersortaraat SIK-mut morisiaqartut tassani akilersueqataapput. Taakku taamatut ajunngitsorsianik pinngisaannarput. Taamaammat inuiaqatigiit ataatsimik isigalugit siunnersuuteqarpugut, neriuppugut taperserneqarluassasoq. Taperserneqarluarutta nukimik tunineqassaagut, naalakkersuinikkut sunniuteqassaagut, ineqarneq ilaqutariit pingaartillugu inissiissaagut. Taamaammat paasinartunngorlugu qanoq saqqummiussinnaanerippput sivisuumik kaavitissinnarlugu taamatut paasiuminartarlugu teknikkitai eqqartorpallaarujussuarnagu saqqummiukkatsigu neriuppugut paasinartumik saqqummiussimassagipput. Aap, taava Karl Julius Broberg aperivoq. Paasissallugu soqutiginnassagaluarpoq inissiat pisoqalisimasut ukiunillu arlalinnik pisoqaassusillit akii apparsarneqarsinnaaneri periarfissarsiussagaluarpisiuk? Taava uterfigivarput ullumikkut pissutsit atuinnassallugit. Apparsaagutta isumaqarpoq pisortat karsiat imaarnerussasoq aserfallatsaaliinermullu akissaqassanata. Taamaammat uterfigeqattaaripput pisortat inissiaateqassannginnerat iluarnerpaatut isigigipput. Innuttaasut pigissagaat. Soorunami minnerpaaffeqartariaqassaagut pisortat pigisassaannik, sanngiittortagut qulakkeerniarlugit, pisariaqartitsisut qulakkeerniarlugit. Taamaammat una appaaginnarneq neriorsuutaasinnaagaluarpoq, kisianni piviusorsiortuunnginnami taannarluinnaq. Jens Egede, taanna immaqa. Tassa inuiaqatigiit unamminartorujussuarnik inissiaatigut killiffigaagut. Maannakkut aningaasaleeqqammernikuuvugut, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaagama altaaniinnarnut 90 millioner sinnarlugit. Tupinnartorujussuuvoq 90 millioner atorlugit inuit inissiai pitsanngorsarnerit oquttut ilai. Ullutsinni naleqqutinngitsut ulorianarsimmatagooq, allatut ajornarsimmat altaanit nakkaasinnaammat inuit inuunerat akeqarsinnaammat altaanit aaqqissuunneqarpoq, initaalu aaqqissuunneqarnatik. Taamaammat aningaasartuut taakku aamma illumut akiliutigineqartartunut qaffaataaqqiinnartarput. Inuit akilersugassaat. Taamaammat pikkorlunnulluta taamatut akiliiqattaarluta qaffakkaluttuinnartut inissisimanerit nutarterissanata nutarterituaraangatta najugaqartut akilersinnaanngisaannik inissinneqartarmata siunnersuuteqarpugut aaqqiisoqartariaqartoq. Inissiat ilaat ajoraluartumik imatut aserfallassimatigilerput tusindit ataasiinnaanngitsoq piiarneqartariaqarput naleqqussarneqartariaqarput. Inissaaleqisorujussuaqaraluartoq tassunga killiffeqarpugut tamakku aamma ilanngullugit qanoq anigorniassaneripput inissiffigisussaavarput. Nuummiinnaq agguaqatigiissillugu ukiut arfineq-marluk affaat utaqqisoqartarpoq. Qaqortukkut, Sisimiukkut, Ilulissakkut, illoqarfiit anginerit Maniitsukkut, utaqqisoqarput, kisianni taakkuinnaajunnaarnikuupput, Upernavikkut Uummannakkut aamma initaarusullutik nilliagaluarput sanaartorneq angummassinnaanani pisariaqartitsinermut naapertuukkunnaarmat nuuttoqartarnerani aamma kinguneqartarpoq. Illoqarfinni mikinerni sanaartorneq uninnikuummat elektrikerimut sanasumut qalipaasumut ruujorulerisumut ilinniartoqarsinnaajunnaarnikuuvoq, taamaammat ataqatigiissikkusupparput, tamarmik nammaqatigiissumik nunap inuisa pisariaqartitaanni peqqissumik inuussagunik angerlarsimaffeqarneq taanna ilutigalugu ataqatigiissuteqqinnissarput, taamaammat pilersaarut saqqummiussarput neriuppugut taperserneqarluarumaartoq. Aap, taava Kortsen Jørgen apeqqutaata uunga immaqa tunngasoq ilaat tigusinnaavara. Iluaqutitaqarpoq aamma ilissi najugaqartut INI A/S najugaataanni. Usi. Ilissi najugaqanngikkussi massakkut malinnaasut kingusinnerusukkut immaqa arlaat takussappagu immiussatut. Taava taggerisinnaaqquttoorpusi INI A/S-imi najugallit paasiniassavaat una oqallisigisarput. Soorunami ilissi massakkut malinnaasuususi, INI A/S najugaataani najugaqanngikkussi immaqa paasisinnaakannerparsi iluaqutitaqartoq aamma ilissinnut. Aamma kommuni inissiaatut taamatut inissiineq kikkut tamarmik pilersuinnarnagit ilai ullumikkut millioni sinnerlugu isertitallit, pisortat kommunit inaanni najugaqarnerat taanna ajuusaarnartorujuuvoq, tassami pisariaqartitsisut uagut pilersugassarigaluartut. Kisianni una apeqqutigisaanut aamma tunngagami. Aatsaat assersuut tigusarput 400.000-inik attartuilluni nammineq qaammammut 1700-oraanni ilanngutinngilarpulluunniit erniaat skattikkut akilernagit utertoorfigalugit aamma iluaqutissartaqarmata. Taamaammat nuanneqaaq una arlalinnik aamma ila peqataaffigineqartoq oqallinneq. Taava Sofie Dagmar Frederiksen aperivoq: Paasinarpoq inissaqarnissat qineqqusaarutigigisi. Qujanassaqaaq inissaqarniarnermut sanngiinnerusut inissaqarnissaat sulissutigineqassasut. Qangalimi angerlarsimaffeqanngitsut inissaminnik utaqqisut. Taava kollegiat nutaat amigaataaqisut. Qineqqusaarussi sulissutigissavisigit? Taanna aatsaat Jensip aamma tikillatsiarpaa aap ilaagami suliatsinnut. Tassa inissaaleqineq nukissaqarfiginerulissaarput. Aamma ilinniartitaaneq inissaaleqinermi aallaaveqarami soorlu Nuummiuguit ilaqutanniikkaluarlutik angajoqqaanniikkuit kollegiataarsinnaaneq aporfeqartorujussuuvoq. Tamakku assigiinngitsut kollegiami inissaqannginneq ilutigalugu aporfeerarpassuupput. Kisianni kollegianut halv milliardinik aningaasaleeqqammerpoq. Naalakkersuisut innersuussaat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuerinikuuaat maannakkut suliat ingerlagallarput. Taamaammat pilersaarutaareersoq siunnerfigineqareerput partiit tamarmik tunuliaqutaat ataatsimoorfigivaat taanna. Taanna qujanarpoq. Taamaammat illoqarfinni anginerni tamani sanaartorneq kollegianut aallartilivippoq, ukiuni tulliuttuni naammassiortortut inissiortortussaapput kiisami aaqqiiffigineqarluni siunnerfigineqarluni aamma inuusuttut ilinniarusussusaannut toqqissisimasumik pitsaasumik ineqarlutik ilinniarsinnaaneranut unitsitsiinnannginnissaannut aqqutissiuisussat aningaasaliiffigineqarput. Taamaammat kollegianut naammaginartumik inissiisoqarpoq, inerisaaqqinneq tulliuttut qineqqusaarutigisariaqanngillalluunniit halv milliard immikkoortinneqareernikuummata. Aap, tassa qujanartumik amerlanerit uani paaserpasippaa una sammisarput. Illorput 2000 assigalugu attartortuniit piginnittunngortillugu suliassaq sukkanerussagaluarpoq. Tassami tamanna misilereerparput siusinnerusukkut aningaasat ikittunnguit atorlugit illutaartarneq ilumuuikkami. Aamma aatsaannguaq taakkartorneqartartoq tassa taanngitsoorami Jakob Kuhn allataa ila inuit anisitaasarput ullumikkut. Kisianni pigilerunikku immaqa aamma nipiliornissat arlaatigut suut naammagittaalliutaasarnersut assigiinngeqimmata tassunga immaqa unitsiinnarlugu immaqa pinngitsoornerusinnaagaluarpoq aamma. Taava naatsunnguamik una, ja, tassa taanna aatsaat atuagara. Tassa taanna illorput 2000 tassa taanna Naleqqamiit utertikkusupparput 5 procentiinnarmik aningaasaleeriarlutik, 95 procentia nammineq sanallugu, nakkutilliisoqarluartumik ingerlallugu. Tassa imatut ilai pasineqartarami nammineq pisuussutigisaraat naammassinngitsoortartut siornatigut amerlanikuunermut peerneqarnikuuneranut. Kisianni qulaajarneqarnermi takuneqarnikuuvoq atortussat amigaateqartut tikittarnerat peqqutigalugu ingerlariaqqissinnaaneq unitsisinnartortarsimagaa pisortanullu noqqaagaluarlutik pissarsisinnaanatik. Soorlu maannakkut aamma illorput 2100 Upernavimmiippoq, kommuniminngaanniit Namminersornermut Oqartussanit ikaarsaarmat tunniunneqarnikuusoq. Nunaminertamik tunineqariarluni iparaannarneqarnikuummat inuttaasut maannakkut suli ilungersuutigaat pisortanut nutaamik tunineqarnissaalu pisortat pissusissutaannik sananeqarnikuunngimmat. Pissutsit tupinnartorujussuit tamakku qaangertussaavaat kisianni uani siunnersuuterput illorput 2019 periaatsimi allaaneruvoq. Najugaqarsimanera sivisunera peqqutaatillugu akiliinatik pisussaavaat. Kisianni pisortat qularnaveeqqusiillu nutarterinissamut qinnuteqarnissaanut aningaasaateqarfinni aqqutissiuutissavarput taamaammat najugarisimasatik pigilertussaavaat akiliuteqanngikkaluartut akilereernikuugamikku. Taanna allaassutigivaat taamaammat neriuppugut ilassilluarneqarluni ineqarneq pingaartitarput Naleqqamiit taperserneqarluarumaartoq. Aap, tassa massakkut takusinnaavarput apeqqutit tamangajammik akisimagut ineqarnermut tunngasut. Taava massakkut ikaarsaalaarniarpugut peqqinnissaqarfimmut. Tassani aamma saqqummeeqqilaassaanga naatsunnguamik. Tassa soorlu immaqa tusariissagissi malinnaasimagussiluunniit ippassaanikkunni liveratta Katuamiit saqqummiigatta. Tassani ersarissumik naqissuserniarsarigaluarparput ullumikkut suut atuunnersut nunatsinni. Ullumikkut atuuttoq tassaavoq napparsimmaveqarfik nunatsinni tamakkiisumik oqartussaavigineqarnikuuvoq ataasiakkuutaamininnguit minillugit. Taakku ataasiakkuutaannguit taakku iserfiginngikkaluarlugit aana tunngaviusoq. Uagut inuiaqatigiittut namminersorlugit oqartussat aqqutigalugit nammineq aalajangersinnaavarput kikkut taavalu nunat sorliit nakorsat nunatsinni sulisinnaassanersut. Ullumikkut imatut allaqqavoq: Nunatsinni Kalaallit Nunaanni nakorsaaniaruit, niviarsiaaniaruit, aamma kigutit nakorsaaniaruit, taava qallunaat akuersissutaannik peqartariaqarputit. Imminermini taanna ajortussaatinngilarput aamma uagut. Aana ajornartorsiutaasinnaasoq. Arlaliupput siulleq Danmarkimi akuersissuteqarniarlutit nakorsamut danskisut oqalussinnaasariaqarputit. Piumasaqaataat Danmarkimut nalunnginnermik arlalippassuarnik ilaqarpoq. Taamaammallu arlallit nunatsinnukarsinnaanngillat nakorsaajartorlutik immikkut akuersissummik pinngikkunik. Taava ujartugarput unaavoq. Sooruna uagut Danmarkimut taamatut pituttoqqasugut pitsaanerpaajummata? Immaqami. Kisianni tassunga atatillugu paasisimasarput unaavoq, tamatta nalunngisarput, Danmarkimi aamma nakorsassaaleripput. Aamma Danmarkimi niviarsiassaaleripput. Allaat danskit Poleniliartarput kigutitik aaqqitsikkiartorlutik illugit. Taamaammat imaanngilaq Danmarki naammattorsuarmik peqartoq aamma akikinnerpaajullunilu. Ujartugarput unaavoq qanoq ililluta inuiaqatigiinnut kalaallinut pitsaanerpaamik akikinnerpaamik uagut qulakkeerinnissinnaavugut nakorsaqarnikkut aammalu niviarsiaqarnikkut tandliillu inississinnaanissaa. Jensi, illit. Tassa akuerinngilarput Ittoqqortoormiit nakorsaarutinneqarnerat, akuerinngilarput Qaanaap nakorsaaruteriarneqarnerigalua, akuerinngilarput Upernavik Qaanaatuut nakorsaqarfia apparsaaffigineqassasoq. Taamaammat nutaamik eqqarsarluta periarfissarsiornitsinni soorunami tikkuartuinnarsinnaannginnatta. Nutaamik nammineq qanoq periarfissarsiorluta aqqutissiuisinnaanersugut nunarsuarmioqataanitsinni misissuisimavugut. Qallunaat ilumoorpoq akuersissutaat pigisariaqarnera nunatsinnukarnissamut aporfiuvoq annerpaaq. Naalakkersuisunut qaqittaraaluarparput misissuerusupput maannakkut misissuinerani suli takkuttoqanngilaq. Taamaammat uagut qanoq iliuuseqarfigissavarput, nakorsiarneq ajornannginnerusariaqarpoq nunatsinni. Kræftilertartut, kingusinaarpallaartut, paasineqartartut amerlavallaarujussuarput, akuerineqarsinnaanngilaq. Nunat inerisimasut allat nunap avannarliit qiviaraanni siusinnerusumik paasineqaraangamik aaqqittartut amerlanerupput. Tamanna inissittariaqarparput. Taava siffialuttut, seeqquluttut inuiaqatigiinni kiffartuussisinnaanera killeqalertut anniaatillit unnuami sinippiartaqaatit inissisimasut nakorsiaraluarlutik. Nakorsiarniapiloorsinnarlutik kisianni nakorsiakassakkut nipaallisaammik tunineqaannartut angerlartinneqartartut piunnaarlugit pitsaanerusumik peqqinnissaqarfipput inissinneqarnissaa uagut pingaartitatta aapparivaat. Ineqarneq ilaqutariit nukittuut saniatigut pitsaanerusumik nakorsiarsinnaaneq inuiaqatigiit toqqissisimasut, taamaammat aamma qulequttat aapparivaat toqqissisimaneq pilerseqqittariaqarpagut. Nakorsiarneq maannakkut ajornarpallaaqaaq. Ilaqutariit meerannguit arlaannik napparsimappat unnuaannarsuuppat imaaliallaannaq nakorsiarsinnaannginneq ajornarpallaarnera peqqutigalugu inuit toqqissisimanngitsut pilersittarpagut, aqaguakkut suliartorsinnaanera killeqartarpoq, tamakkiisumik nukissaqarnani suliartortarput. Ajornannginnerusariaqarpoq, tamannalu aqqutissiuutissagutsigu aatsaat nakorsat nunarsuarmi periarfissat allat torlugu aqqutissiuuttariaqarpagut. Taamatullu aamma sinitsitsisartut Aasianni allaalluunniit meerartaartoqarsinnaajunnaarpoq, Upernavimmi meerartaartoqarsinnaajunnaarpoq, tamarmik Nuummukaallutik aatsaat meerartaartalerput amerlanerit. Ila pissutsit nunarsuarmioqatigut suleqatigalugit aaqqiiniarta. Aningaasatigut tamanna aamma akikinnerussaaq. Ata, inuit sulisorisagut aalajaannerusut pilersikkutsigit aamma inuit nappaatigiligaat malinnaapiginerullugit aaqqipallannerusartarnerannik aqqutissiuisussaassaaq taarseraattut maannakkut qaammatit pingasukkaarlugit ukiaffakkaarlugit ukialaat sivisunerpaamik paarlakaatiginnavissut anigorniarsarinissaannut tamakku aqqutissat takusinnaagatsigit. Tassa qularnanngitsumik arlalippassuit una paasiartulerpaat uagut nammineq aqutaraarput. Uani akuersisarnerit uagut nammineq aqutaraagut. Taava nutaaliornertut immaqa taaneqarsinnaagaluartoq ajornanngitsuaqqatut isigaarput tassa qanormi aamma taamaaliussanngilagut. Allaat ilaasa eqqartugaat unaavoq taama ajornanngitsigippata sooq qangali taamaasinngilagut. Ilumoorpoq taannartaa sooq qangali taamaasinngilagut tassa massakkut killiffigaarput uagut qineqqusaarfik una ukiut pingasut kingulliit, pingasungajaat kingulliit arlalinnik ujartuisimavugut qanoq pitsaanerusumik nakorsaqarneq aaqqiivigisinnaavoq immaqa napparsimmaveqarneq. Kisianni una akuersisarneq ataasiinnaavoq iliuuseqarfissaq. Aappaa tassa qulakkeerinninnissamik aamma periarfissamik ujartuinialerpugut. Tassani aatsaannaq Karl Ove allaaserisaa ilaalaarpoq. Nakorsanngorniat tamakkiisumik tapiiffigisaraluarussigit kalaallit immaqa ikannerussagaluarput nakorsanngorniat. Aap, arlalitsigut taanna paasineqarsinnaammat immaqa iserfigivallaarnagu ingerlaqilaaruma imatut oqassaanga. Behandlingsgarantimik danskit taasarpaat. Tassa qulakkeerlugu saaffiginnikkuit piffissap aalajangersimasut iluani taava katsorsarneqarnissat qulakkeerneqariassaaq pisortanit. Pisortat kivissinnaanngippassuk taanna taava namminersortut ikiortigalugit kivinneqarsinnaavoq suliassaq. Tassa imatut isumaqarpoq. Seeqqut taarsertinniarukku. Nakorsiarlutit oqarfigippatit seeqqut taarsertariaqarpoq. Taava oqarta sapaatip akunnera arfinillit iluani. Naluara suli taanna naaperiaassutigisussaavoq partiillu allallu. Kisianni sapaatip akunnera assersuutigalugu sapaatip akunnera arfinillit iluani taava seeqqut suliaatinnissaanut aallartittariaqassaaq. Taava sapaatip akunnera arfinillit qaangiutileriarpata imaluunniit aallaqqaammullu nalunngikkunikku pisortat naamik maani sulisuuteqanngilagut pisinnaasunik massakkut. Taava illit periarfissarissavat namminersortumukarlutit seeqqut suliaatinnissaa. Ilaasa ernumassutigaat akitsorsaataassasoq naamik ullumikkut aningaasartuutit tassaneereerput inuit suliarineqarnissaat qulakkeerniarlugu. Ullumikkut naluneqanngereerpoq una atorniarput tassa Danmarkimukartittarpugut ullumikkut maani nunatsinni suliarisinnaanngisagut Rigshospitaliliartarput nakorsat arlallit assigiinngitsut orninneqartarput Danmarkimi. Eqqaamasiuk aatsaannguaq eqqartugarput dansk autorisationi tassa Danmarkimi akuersissuteqarneq piumasaqaataagami uagut innuttaasugut pisortanik suliarineqassappata. Taamaammat atugaareerpoq una allamut nassiullugit taakku akilerlugit suliaatinnissaq. Massakkut kisianni ammanerusumik taanna tamanut immaqa atuutinngikkaluarluni kisianni suliassat pingaarnerit, katsorsagassat pingaarnerit aaqqiiviginiarlugit taanna ornitaavoq. Uanga immaqa apeqqutinik ikkussilaaruma Jensip ikkuteqqusaa aana. Tassa soqutiginaateqartorujussuarmik Jaani Marius Reimer oqaaseqarpoq. Ila ilumut nunatsinni nakorsanik pikkorissunik peqartariaqarpugut. Ilumi pineqarsinnaanngilagut misiligaatigivinneqarluta pineqassasugut. Tassa taanna uagut nalilersuinitsinni pingaartittorujussuusimavarput. Belgiamiut maannakkut qallunaat misissuiffigaat qallunaat nunaanni qanoq amerlanerusut qammarneqarsinnaanersut nakorsanngornissaanut. Qallunaat nunaanni nakorsanngussuit piumasaqaataamik qallunaat oqalussinnaalernissat. Ja. Ila, uagut tuluttut qallunaatut oqalukkaluarpat, nutserisoqareertaratta aporfiuallaanngitsoq taava latinit oqaaserisai. Taava ima, qanoq taasarpaat, lægejournalit qallunaatut latinit ila allassimasaraluartut, ila piumasaqaatit nunatsinni naleqquttut aaqqissuuttariaqaleratsigit, allamiut pitsaassuseq qulakkeerlugu isersinnaanngornissaa oqaasii uniffiginagit uanga aqqutissiuukkusupparput pitsaassuseq appanngikkaluarlugu. Kisianni pikkorissorpassuarnik nunarsuarmi allami nakorsaqarami aamma qallunaat allaat pikkorinnerusunik inissisimasorpassuaqarput, taakku atorluarusuppagut, periarfissarsiorusuppagut. Soorlu Jakob Kundili apeqqutigisaa qiviaraanni peqqinnissaqarfik qanoq isumaqarfigivarput. Uagut isumaqarpugut allaat oqaatigisarparput peqqinnissaqarfik napparsimavoq, aaqqittariaqarpoq, nakorsiarneq ajornarpallaaqaaq, inuit inuuneranni amerlavallaarneq akeqarpoq. Inuit toqqissisimannginneranni akeqarpoq, pitsaanerusariaqarpoq. Nunat nerisimasat avannarliit qiviarutsigit, uagut samanerujugut 60 procentiinnarmiippugut, 1,6 milliarder aningaasaliissutigisaraluarparput kiuseriffiit ilanngullugit. Kisianni naammaqqajanngillat takutippaat 60 procentiinnarmiikkatta. Aningaasaliinerusariaqarpugut, aap, inuup peqqissut pigerutsigit, peqqinnerusoq aqqutissiuukkutsigit, aamma sulisinnaanerunera kivinneqassaaq. Taamaammat toqqissisimasumik pitsaasumik ajornannginnerusumik inuit nakorsiarsinnaanngornissaat aqqutissiuuttariaqarparput, inuit nuannariinnarlugu nakorsiarneq ajorput. Nuannariinnarlugu nakorsiamik misissoqquneqarneq ajorput, arlaatigut una anniaateqaramik, aarlerigamik, peqqinnanngitsumik inissisimagamik nakorsiarusuttut, nakorsaatinik nipaassaatinik tuniinnarlugit angerlartinneqartartut amerlasoorujussuaq oqaluttuaqattaarput. Taamaammat kivittariaqartut ilagivaat, aningaasaliiffigisariaqartut ilagivaat, aamma taanna taamaammat oqarnittut pingaarnerpaaq aappaattut Naleqqaminngaanniit isigalutigu qineqqusaarutigaarput angorusullugu pitsaanerulissasoq. Aap, taava massakkut pingaartorujussuit tassa qarittarimma pingaarnersaat ajuusaarutigaarput soorunami Sisimiut TV-kkullu ataatsikkoortaratta. Taanna aaqqiivigisariaqarparput, immaqa Sisimiut TV matusariaqassaaq. Naa. Kisianni ila nuannersut ilagivaat maannakkut aamma unnummut Demokraatit livertalersimaqaat. Aap. Siumukkut aamma ussassaarutigaat liverlutik. Ila neriuppunga livertarneq innuttaasunut malinnaatitsineq. Katersortarfinni katersuussinngikkaluartoq angerlarsimaffimminngaanniit politikerit sumut killinnersut malinnaatitsisarnerat nalinginnaanerulissasoq. Uanga atortorujussuuarput, qanoq pauni inatsisit inuit atuukkumaartut toqqammaveqarsimanersut, sooq isumaqataasimanersugut, suut isumaqataasimannginnersugut, suut sakkortuuliorsimanersugut saqqummiussortarparput. Neriuppunga suleqatigiinnerunermi aallaaviusumi kinguneqartussami partiit allat aamma taama livertarneq atulissagaat, taamaammat qineqqusaarneq aallartimmat livernerpassuit ingerlanneqalerput. Uunga pitsaaqutigivara maannakkut aallakaatitatta. Aqagu kialluunniit aamma unnukkut piffissaqaleruni eqqissinnguarlu tuulaaginnarlugu isiginnaaqqissinnaavaa, maannakkut aallakaatikkaluaripput toqqaannartumik. Taava soorunami apeqquteqarsinnaanera periarfissaassanngilaq. Taamaammat ilaanni uagutsinnut liveraangatta angerlartarpugut qasuuvilluta, ila apeqquterpassuit oqitsutut isikkoqarsinnaapput ilissinninngaanniit akiuminartut, kisianni nalinginnaat akiortussaannginnatta, ataqatigiittussaammata kukkunaveersaarluta eqqarsaatigeqqissaarlugit suliamut tunngasut akissuteqarfiginiartaratsigit pimoorussilluta aamma tamaviaartakkassapput. Aap, tassa qularutissaanngilaq aamma taamani uagut livertaleratta. Immaqa uanga siullermik kisima livertaleqqaaraluarpunga eqqarsarlunga immaqa malinnaasoqarpallaartavianngilaq. Kisianni allaat sassunnerup ataatsikkut malinnaasarnikut takusarnikuuagut tassa apeqqutaatillunga aamma suna oqaluuserineripput soqutiginninneq malunnartaqaaq. Ullumikkut malunnarpoq ilaasa immaqa oqarluartaarutitut ujartoraat livernissaq. Taamaammat kisianni uagut aamma qujamasussutigiinnarparput, partiit allat atorniarsarimmassuk massakkut innuttaasunut politikkertik oqaluuserissallugu naak malugereeripput ilaasa aamma, tassami kommunimi qineqqusaarnermi takoreeratsigit allaat naa, qanoq taasarpaat, tapersiinnginnerarlutik uranimut kujataani inissittoqartoq naak partiivisa akuerigaat. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq ulluni malinnaalluni qinersinera aasiit takkutilermat, mumittut. Taavalu kisianni eqqaamavarput qanoq pinikuunersoq uani qineqqusaarfimmi, qinigaareeraminngooq inuit isumaat pisariaarunnikuugamikkit, tassa suna tamaat ingerlaterujoorlugu pisarput. Immaqa aamma ilanngullugu oqaluttuarisinnaavat politikkikkut ilungersunartorujussuarmik ilaanni killiffeqartaratta. Tassani Qallunaat Nunaanni misiginikuusat aalajangigassat inuiaqatigiinni annertoorujussuit uagutsinnut uupakaatitillu taamatut eqqunngitsumik muminganik pissusilersorfigisuusaartarsimagaatigut angusaqarneruniassagaminngooq. Qallunaat politikerit Folketingimi aperisimagami ilissi taamaattarpisi? Tamanna pissuserissaarnerua? Ja, tassa ila uanga tupigilaartorujuara Folketingimi ilaasortat ammasumik oqarfigigai. Aap, uagut akerliusuusaaratta. Tassa Siumumiittut soorunami. Tupigigakku una ammasumik taamatut oqarsinnaammata akerliusuusaaratta. Una ilutigalugu politikerit tatiginartuuniarpata aamma unneqqarinnissaq pisariaqarpoq. Akerliusuusaaginnarluni, piumasanik anguniarluni pisoqarsinnaanngilaq. Taava kia isumaqatiginniaqatigissamini tulliani. Ila ippassaq Sisimiut TV-liasi. Sisimiuni oqallinneq takuarput, inissereersoq imatut isummerniaruit taava isumaqatiginninniarnianngilakkit isornartorsiortinnut nalusut. Ila imaannaanngitsorujuuvoq uaguulluni uagut poortorneq ajoratsigit oqaatsigut, oqaatigiinnartaratsigit qanoq piviusut inissisimanersut. Kisianni ilaasa immaqa nalugamik isornartorsiortinnissartik aamma qunugisarpaat taava ammasumik taamaasiornissaq. Ajoraluartumik. Tassa aamma peqqinnissaqarfimmut tunngasumik pavani. Ilaa sulisup tamaviaartut pikkorissut, asulinik kassarpallaaqaagut, ingasappallaaqaagut peqqinnissaqarfimmi taama sakkortuuliortigigatta. Kisianni innuttaasut nakorsiarniapiloortartut, nappaataa kingusippallaamik paasineqartoq qimaguttartut, allallu ilaa isiginngitsuusaarsinnaannginnatsigit tamakku pillugit saqqummiussaqattaarpugut. Imaanngilaq tusarneqqusaartugut, kisianni inuiaqatigiinnut akisussaassuseqartumik aaqqiisoqartariaqarmat. Aamma Sisimiuni ippassaq takuarput taanna, pappilissatigut kusanartorujussuarmik suna tamaat isikkoqarpoq, allaat assersuunneqarpoq Maniitsormiut akiliinerusarnerat. Soorunami inukinnerugami akiliinerunera kisitsisimik inissikkaanni pisarpoq. Nuummut peqqikkutta inuit akiliinerusut amerlanerorujussuuppata aamma akiliutaa akuaqatigiissikkaanni mikinerussaaq. Kisitsisit taama pinnguarluni kusassaasoqartoqarneq ajorpoq. Aamma inuit taama sianiinaarniarsarineqassanngillat, naamerluinnaqqeqqissaaq, suliniuteqarnerunermut aallaaviunngilaq, kisitsisit pinnguarneruvoq, pappiliamik pinnguarneruvoq. Inuit oqalupput, ukiut saaffiginnikkaluarlutik siulittaasut oqaatigisaatitut, ukiut sinnerlugit akineqartarnertik inissisimapput. Taamaammat ila peqqinnissaqarfitta iluani pimoorussinerusariaqarpugut, inuk qitiunerulortariaqarpoq, inuit nukittunerusut pilersissagutsigit toqqissisimanermut aallaaveqarnerusariaqarput. Ilaasa assersuutigivaat Amerikkarmiut Islandimiut suleqatigisarpaat nakorsaat. Ila Islandimiut siuarsimasorujussuupput. Taamaammat nunat allat misilittagaqarfigalugit silaannarminngaanniit qaqillugu una allamik nakorsaqarsinnaaneq uagut qaqinngilarput. Sivisuumik misissuereerluta sukumiisumik eqqarsaatigilluarlugu pitsaassuseq apparnagu nunatsinni qaffaataasussaminut ujarlertut saqqummiukkipput. Akuerinnginnatsigu sumiiffippassuit nakorsaaruttut, akuerinnginnatsigu Nuummukaqqaarluni meerartaartariaqartarneq, akuerinnginnatsigu kingusinaarpallaartut kræftertut paasineqartarnerat ilarpassuit ilanngullugit. Aap, tassa qularnanngitsumik unnummut taamatut aallarniilaarusussimavugut pissangagilaarlugu innuttaasut ilumut qinersinermik aamma takutissanerat orniginartinnerlugu aaqqiiviginissaa ineqarneq minnerunngitsumillu napparsimmaveqarneq. Suna tamaat ataatsikkut aaqqissinnaanngilarput, taanna nassuerutigisariaqarparput aamma inuiaqatigiittut, kisianni aallartiffeqartariaqarpugut. Ineqarneq toqqissisimanermut kinguneqartitsisarpoq. Nakorsaqarneq aamma napparsimmaveqarneq aamma qulakkeerinnittussaavoq inuiaqatigiinnut tamanut. Taamaammat neriuppugut peqataalluarumaartusi uunga oqallinnermut ulluni tulliuttuni aamma takkutissasunut unnummut tassa taakku qaqikkusussimasagut. Naluara Jensi arlaannik naggasiilaarusunnersoq. Taava ingerlaqqilaarniassagut unnummut. Jensi naggasiilaarniarli. Tassa ineqarnermut pingaartitsinerput ilaqutariit toqqissisimasut tassaasariaqarput angerlarsimaffeqartut. Ilaqutariit toqqissisimasut meerartallit tassaasariaqarput sukkulluunniit pisariaqartigalugu nakorsiarsinnaanerunera pitsaanerusariaqartoq. Uanga Qallunaat Nunaanni ukiut qulit ilinniartitsisunngorniarninni aallartinnissara ilanngullugu ukiut qulit najugaqarnikuuvunga. Unnuami meerartaaratta meerarput peqqiilliulerpoq unnuagaluarpoq sianerutut skadestuemi ingerlaannaq aggeqquneqartarpoq ingerlaannaq. Penicillinimik tunisariaqarpat tunineqartarput toqqissisimaneq tassaavoq nakorsiarsinnaaneq aamma ilaqutariit pitsaasumik ingerlaqqinnissaannut. Taamaammat taakku pingaartitagut marluk unnummut saqqummiussatta ilagivaat, kisianni aamma allanik saqqummiisaqqikkumaarpugut ulluni aggersuni neriuppugut saqqummiussagut paasinartunngorlugit piareersaasiornikuugatsigit sivisuumik. Naatsukkutanngorniarsaralugit teknikkerpallaarnagit saqqummiunneri pissarsiffigissi neriuppunga ersertoq sunaana anguniaripput. Uanga juulliaqqami nammineq ilaqutariinni nereqatigereerlunga angerlarlunga sermersimasoq apisimariarmat qulaat orlullunga kigutigasaara napinnikuuara. Nammineq angerlarsimaffimmini Upernavimmi kigutilerisoqaraluartoq tamakkuninnga aaqqiineq ajorput, ikkusseqqinneq ajorput. Nuummi qujanartumik maannakkut aaqqittussanngorpaat nutaamik ikkussillutik. Ila kiffartuunneqarnerput ilaannakusoortorujussuarmik assigiinngitsorpassuarnik utoqqatsissutsisarpassuaqarluni allaffikkut kusanaraluartoq inissisimajuarneri pitsanngorsarneroqqissinnaapput. Taamaammat inuit peqqinnerusut pilersikkusuppagut pitsaasumik angerlarsimaffeqartut, unnummullu qujanaq apeqquterpassuarnik imartuunut assigiinngitsunut angussaqarnissinnut. Yes. Taamaasilluta aamma unnummut Jensi qutsavigisinnaalerparput. Uanga massakkut suliassara. Oqaraluarpunga 200 angugutsigit, tallimanik makitsiniarlunga. Kisianni Sisimiut TV pingaaruteqaqimmat soorunami tassunga qamitsinissamut uanga tunngaviorusunnginnama. Massakkut makitsinissamut piareersaalerpunga. Naleqqap Facebookiani, uangalu Facebookinni malinnaasuuguit, assigiinngitsunik marlunnik makitsissaanga. Tassunga atatillugu soorunami pingaartorujuuvoq taassallugu assigiinngitsuupput. Uanga Facebookinni malinnaasut allamik makinneqassapput. Taava Naleqqap Facebookiani malinnaasut makitsissutigissavakka aamma. Makitassat tassaassapput uani kommentareqarsimasut. Taamaammat massakkut periarfissilaarniarpassi tamassi malinnaasuususi. Immaqa arlaat taggerlugu imaluunniit suminngaanniit malinnaanersusi nuannarinerlugu imaluunniit arlaatigut ilassutissaqarnersusi allapallassinnaassallugu. Massakkut 3 minutsit immiussaappat tassa unnummut qulingiluat qaangilaarpaa marsip 11-ani immiussatut isiginnaarukku soorunami makitsinermut peqataasinnaanngilasi. Kisianni ilissi massakkut live-imi malinnaasuususi kommentarinik aallartipput, ja, torrak, kommentarinik allapallalaariarlusi taava periarfissaqassaasi makitaanissasi. Tassa unnummut kommentarit taamaallaat makitsiffigissavakka. Taava immaqa ulluni tulliuttuni takutikkumaarpara qanoq ittumik nassinneqassanersut taakku makitaasussaasut. Piareersarujoorpunga. Tassa. Sulilaaq, suli 2 minutsi. Torrassuaq, amerlatsikkusi kommentareertut torrak. Taamaasillusi makitaanissamut periarfissat aamma annertunerupput, arlaleriarlusi aamma kommentareerussi. Unnummut takutikkusutatta ilagivaat piviusorsiortumik imminut akilernikuumik immaqa taamatut pigaanni tassa inuiaqatigiinnut aningaasartuutaanngitsumik kisianni iluaqutaasussanik siunnersuuteqarluta. Immaqa ilaasa oqassapput soormi naalakkersuisooqataagassili taamaasiunngilasi. Siullertaani tassani taasinnaavara uanga naalakkersuisuullunga aamma peqqinnissaqarfimmi naalakkersuisuusumut qaqippara sooq danskit akuersissutaat kisiat aqqutigalugu ingerlatseriaaseqarpugut. Aaqqittariaqartutut ingerlaannaq taamanili nalunaarutigaara. Ineqarnermut naalakkersuisut soorunami aamma nikerartorujuunikuummata piffiit aamma taamaammata ullumikkut aana killiffik. Ullumikkut ilissi malinnaasuususi ikiorsinnaavatsigut. Soorlu oqareertugut inissiani najugaqartut soqutiginngilagut Naleqqami taasisartuuppata Siumut, Demokraatit, Inuit Ataqatigiit. Kisianni soorunami Naleraq qinerlugu uagut periarfississavatsigut piumasarput anguniagarput tunniussinnaassallugu. Taamaammat kikkulluunniit uagut sullippagut nunatsinni innuttaasuusut. Soorunalumi nukissanik ilissi qanoq annertutigisumik tunioraanersi aallaavigalugu. Neriuppunga taannartaa paasinartoq. Una aallaavigalugu inuit ilaasa paatsuulaartarunaramikku aamma pingasuinnaagatta massakkut Inatsisartuni ilaasortat naak malugineqartartorujuugaluarluta. Nå, ukorsiinnguit 21.04 massakkut aallartinnialerpara. Kommentarit massakkut assigiinngitsorpassuupput, siullermik uanga Facebookinni makitsissaanga. Taava. Aana. Kommentarit 97-it tassaniittut ilanngunneqarput. Taava killeqartinngilara arlalinnik kommentariliorsimagussi, taava arlaleriarlusi makitaanissamut periarfissaqarpusi. Taamaammat ujarlapallalaassaanga. Naa. Massakkut piareersarpara. Malinnaatissavassi. Kattornannguaq aallartissaaq. Taamaammat nuisilaassavara. Aajuna. Skærmi. Ataaseq makitaassaaq, piareerpisi? Taqqinaatsi. Nipaa puigorakku. Nipaa nuannerami aamma. Immaqa. Imatut ersarinnerulaassaaq. Unnummut live aallakaatinnerani pinnattussaq aallartippoq. Siullermik uanga Facebookinni aana pinnattussaq. Yay. Tassa pinnattoq Lars Petersen. Pilluangaarit. Massakkut nassikkumaarparput beskedimik Lars Petersen. Nassaarilaarlugu uanga Facebookinniittut tassa pinnappoq, pilluangaarit. Massakkut tullinnguuttoq piareersarput, piareersassavara. Tassa Naleqqap Facebookiani malinnaasut tassani makitsivigissagakkit. Facebookimi massakkut kommentarinik ikkussisimasut suli angumersisinnaavusi, piareersariorpara. Tassa massakkut Naleqqap Facebookiani aamma ikkussilerpugut. Taava una piareersarpara aasiit. Piareersaqqippara. Taanna. Taava aamma ataaseq ajugaasussanngorlugu. Taanna. Taanna. Aana deleqqippara. Aatsaat taanna delinga. Ammaliaas. Aatsaat. Aappassaat aamma taanna tigoqqippara. Kiisami iluatsitseraanga. Massakkut Naleqqamiit pinnattussamik ujarlerpugut, pissanganaq. Yes. Pilluarit, Johan Willy Brandt, aamma illit pinnattuuvutit. T-shirtisi assigiinngitsuupput, aamma allanik ilasilaarumaarpugut. Ilissi massakkut Nuummiittut aamma malinnaasut maluginiassavarsi massakkut speedit igalaavik aamma sermertarneranut aamma peqaleratta. Taamaammat makitassat assigiinngitsut amerlatsikkiartorput qilanaarivaralu aamma makitseqattaarnissaa. Tullissaani neriuppugut malinnaaqqikkumaartusi, unnummut tamaanga killitsikkallarniarparput Sisimiut TV-kkullu ataatsikkoorsinnaannginnatta. Kisianni immaqa ulluni tulliuttuni liveqqinnissaa pilersaarusioqqilaarlugu tassani makitsisaqattaarnissaq naatsorsuutigissavarsi. Weekendimi aamma pisarsinnaagussi periarfissanik ulikkaarpoq. Naggasiutigalugulu oqassaanga danskisut malinnaarusukkussi podcastiarinnguanik aamma sananikuuvunga, taakku iTunesimiipput aamma Spotifymiipput, Googlemullu aamma takkuttussaallutik. Unnummut qujanarsuaq tusaqqissaagut, nuanneraluaqaasi aasiit, tullissaa qilanaarisorujuuara. Tusaqqissaagut, takoqqissaagut. Bye bye.